atvik sem við sáum ekki nóg vel en heldum fyrst að það væri dæmt þannig aukaspinna en Pétur með þetta hreinu dæmir þarna vítaspinnu Guðmundur Magnússon sem að gerist brotlegur þarna innan teiks framara skipt ekki máli Úlfur sótti spyrnuna og gerði vel í að klára þetta frábær afgreiðsla hjá honum og eins og þú sagði, bara pressunni og gerðu vel í því Kjartan Kári með eitraða fyrirgjöf hérna og Vuk eldir þetta uppi og slæðir inn öðru marki fyrir FH-inga tvöfaldar hann að fórustuna í fyrirháleik Frábærleik, það eru deilt svolítið á hann fyrir að klára færi sín þetta gerði hann einstaklega vel innan fótar í fjærhóttni, frábærlega vel gert og þarna heldum við náttúrulega bara að það væri öll nótt úti fyrir framara já, og það á að vera þannig að fá að loka leiknum þarna en framast í útrunum gera vel þarna setting frá Brynari Gauta sem að Guðmundur gerir vel í að flika eins snerting og búm þrumu fleifunum og hér það frábær aukaspirna tvílík sleggja frá Haraldi Einari stórkostlega vel klára hjá drengnum og allt í hennu voru við komum Haraldur markaskorurinn úr aukaspirni sem með frábæra spirnu innan teg Kyle með öflugt laup Þetta er leikmaður, sjáu þetta, þetta er leikmaður sem þið fengu frá FH, Halli. Stigum að halda í botnbaráttunni og þá sóttist ÍA eftir fyrsta sigrinum í þremur leikjum. Heimamenn byrjuðu betur þegar þetta fasta skot Bjarna Aðalsteinssonar smaug inn á nærstönginni. Hrannar Björn Steingrímsson gerði sig hins vegar segan slæm mistök í vörn KA skömmu síðar sem Hinrik Harðarsson nýtti sér til hins ítrasta með góðri afgreiðslu. Aðeins voru rúmar 20 mínútur liðnar þegar þetta glæsilega skot Inga Þór Sigurðssonar söng í samskeytunum og skagamenn búnir að snúa leiknum sér í vil. Aftur var staðan hins vegar jöfn á 37. mínútu þegar Ívar Örn Jónsson snitti hotspinnu Daniels Hafsteinssonar í netið. Þó var markaveislu fyrir hálfleiks ekki lokið. Hans Viktor Guðmundsson sparkaði Tobias Sandberg niður í teiknum eftir hotspinnu. Arnór Smárason steig á punktinn og skoraði þriðja mark ÍA. Staðan 3-2 fyrir ÍA í hálfleik en menn virðast hreinlega hafa klárað kvótann í þessum fjöruga fyrir hálfleik. Ekkert var skorað því úrslit leiksins. Það er Íslands og byggjarmistara. Nikolas Val fyrir Fylki. Við erum boltanum hér á Aron Snæ og hér er Þórður Gunnar. Þórður Gunnar með sendinguna hérna fyrir og hér er færi og þeirra skora. Fylkismenn eru komnir yfir hér eftir einhverja 50. Standa þarna Viktor Úlfur og Karl Friðlaugur. Hann sem spinnir inn á teginn. Og boltinn þarna í höndina virtist vera í Aron Elís en marki stendur og þessu mótmæla fylkismenn hér. Orri Rafn en sendi ekki bara beint hér á Aron Elís sem að sendi konar hér Ari að sleppi inn fyrir og hér kemur annað mark þetta endar þarna hjá Erlingi Agnarssyni sem að Það
föstu leikatriðin sem voru að tekka inn. Hér hann í baráttunni og hann að skora hann ekki hvað. Orri Sveinn Segata að jafna metin. Og skerfinnur hann skalla í við Erling og Davíð Örn. Davíð Örn með flotta sendingu hérna upp í hotnið. Hér Ari Sigur Pálsson, Ari með sendinguna fyrir. Já, Helgi Guðjónsson, þetta lekur í markið. Frábær sending hérna hjá Ara. Karl Friðlaugur hérna inn á teginn og hér kemur fjórða markið. Já, hann búinn að vera að leggja upp hér, hann Ari, nú skorar hann. Hann klókur hann Ari. Hann kom fram hjá mannum með þess að snerta boltan. Frábært skot, þetta meira átta mark og Karl Friðlaugur Gunnarsson að kórona hér frábæran leik sinn. Nei, Höskuldi og allir hrafnana teika örlítið og varum að Höskuldur með þessa spinnu, boltinnan og hreyfingu, boltinn endar hjá Jason í dag, Jason Dagi á vinstri, Jason Dagi með skoti, frábælega gert hjá Jason í dag, Svangórssyni, sem verður að koma. Pæling með Ísak, hann var hana bara fyrir utan teginn, það er ekkert að gera sig líklega hana inn á. Gerir Ólöfveri vel hann að vinna boltan, Þorsteinn Aron með skallan, Aron Bettarsson leggur hann á Ísak, Ísak með skotið, þessi er í netinu! Já, já. Breiðablik komin í 2-0, Ísak Snær Þorvaldsson. Já, hann segir okkur að... Hér Fredrik Skram með spyrnuna hérna fram völlin og sjá fyrir það finnur tölvert Harry loftinu en Guðmundur Andri, þá var það Aron, Aron lætir vaða! Í brekileggurinn hér á Atla Sigurjónsson. Atli Sigurjónsson með skotið og þetta fer að vardamanni og Jakob Frans hreinsarunum hérna strax á Theodor Elmar Valsmenn hér í alvöru vesinni. Theodor Elmar skilur boltan eftir fyrir Aron Sigurjónsson sem í góðri stöðu. Aron lyftir hann fyrir markið og erum skoraftur en 2-0 fyrir Káir. Erum við aldur betur. Og maður tilbaka hér á Fredrik. Það sjá við Káliði lyftir liðinu mjög hátt og mjög aggressíft og það er mikil mikið læti hérna fyrir neðan okkur af varamannabæknum þeirra. Það á að pressa á. Og aftur skoppar boltinn, þetta er stórhættuleg. Tryggvi Hrafn Haraldsson aftur komin í stöðu. Tryggvi Hrafn komin hér að markinu. Tryggvi Hrafn, hann mikkar munir! Þvílíkur leikur hér í vatn! Kristinn Freyr færir hérna síðan yfir á Birki Má. Birkir í fyrsta á Jakob. Jakob horfir inn í teginn, lyftir honum síðan hér á fjær. Patrik Pedersen! Kemur árbolti og hér Tryggvi! Þá kemur árbolti og hér Tryggvi! Tryggvi Haraldsson! Er að koma Valsmönnum í 3-2! Er að gerast hér í Vesturbæ Reykjavíkur! Því líku viðstunningur að þetta er alltaf bara leið eitt sem að Valur fer þarna, langur úr vörninni, aftur fyrir vörninni hjá KR. Og þessi snerting frá Tryggvi Hrafni er náttúrulega algjört gull. Hann losar síðan hér hættuna. Hér kemur síðan skiptingin yfir og hann notar vindinn hér. Kristinn Freyr frábærlega tekið á móti þessu hjá Jónatan. Jónatan reynir skotið í vardamann, fær boltan hér aftur. Jónatan lyftir nú síðan fyrir marki! Patrik Pedersen með annan marki! Kemur sendingin hérna fram völlin og hér Gísli Laxdal. Gísli Laxdal er slepp í gegn og þetta geti verið vesen. Þetta gæti verið vesen. Hann er að fara í bað, held ég að sé, alveg óumflýjulegt. Rautt spjald á Finn Tom. Hann er hérna síðan tilbaka og Birkir gerir þetta vel. Birkir og það er ekki rangstæði hér á Gísla Laxdal. Gísli Laxdal er sloppin í gegn. Gísli Laxdal Unnarsson skorar. Kemur Valsmönnum í 5-2 og klart. Framherjar Vals í fyrri hálfleik og þá Tryggvi Hrafn og Patrik. Hér ná káringar að minnka muninn.